ja Märten Pajunurm Eesti Kuressaare kaitsja. Tere Märten. Noh, kaitse teil püsis taas päris kindlalt, aga üks standard olukord, mis selle olukorra ja mängu ära otsustas. Just täpselt, et detailid otsustavad mäng ära ja kahjuks see karistuslöök, et neil võimalus oli, mängus me hoidsime, natuke oli ka õnne taaskord, aga üks karistuslöök, üks detail ja mäng tehtud. Ise me ei suutnud piisavalt teravusi täna tekitada, et natuke ei puudu. No mille taha täna see ründemäng jäi, sest noh, ütleme, need võimalused hakkasid teil tekkima alles siin teisel poolel päris lõpus? No ma arvan, et see ei ole põhjus, et Biden saast ainult ühe värava lastnud, et neil on tõesti kompaksed liinid ja me ei suutnud seda ruumi leida, et nad on suure sammu edasi teinud ja midagi seal tekkis, oleks nüüd õpata, aga Paide ligitus. No sa ise oled just Paidest tulnud Kuressaarde, oli natuke kuidagi erilise mängida ka, sest noh, veel talve alguses kõikide nende meestega koos treenisid. Ei, muidugi oli, et värava oleks treenud, siis oleks tähistanud austusest endise koduklubi vastu, et suhted on head ja poistega olen endiselt sõber, nii et natuke oli erilisem tunne ja nii oli. No kuus vooru nüüd mängitud Kuressaarel ikkagi ju 7 punkti tabelis ja ainult 4 väravat endale lastud. Kas see hooaja algus on tegelikult olnud ikkagi hea, kuigi täna tuli kaotus? Suures plaanis küll ja nüüd tuleb veel paar rasket mängu, äkki suudame midagi näpistada, kui samasugus distsipliini kaitses näidame, et potentsiaali on, sellele saab ehitada ja tõesti kaitse on parem kui kunagi varem, nii et siit annab kõike teha. Aitäh sulle Märten nende juttude eest!